Индіркі Ибіг аалның чуртағҷызы Владимир Вернер Таштып аймаандағы паза республиканың пасха даа муниципальнай пӱдістеріндегі тураларны хара тас паза олаңай одың орнына мындағ брикеттернең чылыдарға чӧп пирче. Пос киреенең айғасчатхан кізі оларны ағас чарбазынаң позы итче. Сағам тиріглер сыныхтағ иртчелер. Толдыра кӱстең тоғын сыхсалар, пір частың аразына 200 килограмм тимде продукция сығар турарға чарир полар. Таштып аймаанда 40 азыра пилорама. Олар прайзы даа пос киреенең айғасчатхан кізілернің холындалар. Пӱдіріг материалы Хакас Республикада паза хонҷых регионнарда садылча. Аны ідӧк пасха хазналар хынып алчалар. Ағас чарған соонаң хал парған чарба тізең поғыр похсах чіли тӧгіл парадыр. Андағ нимені кӧріп, Владимир Вернер пос киреен азарға сағыныбысхан. Сананыстар идіп, пічіктер тимнебіскен, гранттар мариин иртірчеткен комиссия пирібіскен. Проект пӧзік паалағ алған, чиңісчілер санында пол парған. Владимирге тоғыс пастирға 300 муң салковай пирілген. Ол ахча кічіг трактор алылған, аар тоғыстар толдырарға ол хайди даа кирек, паза брикеттер сығарҷаң тиріглер турғызылған. Итсе, олар прайзы даа пос холынаң иділгеннер. Тимделерні аларға тізең, уғаа аарлығ сых парарҷых. Ағас чарған соонаң хал парған чарба илгелче, анаң хурудылча. 5 тоннадаң 1 тонна тимде продукция алып аларға чарир. Олаңай одыңнаң тиңнестірзе, брикеттер ікі хати кӧп чылығ пирчелер. Кӧзіткен тузы даа ікі хати ӱр. Ағаа хоза оларны палтынаң чара сабарға, кӱс хорадарға кирек чоғыл. Садығда нинҷе турары сағам пілдістіг нимес. Че пола-пола килзе, кізілер тураларын брикеттернең чылыдар полыбызарлар тіп ізенче Владимир. Олар каминде дее, песте дее чахсы кӧйчелер. Чылығ пирерінде хара тастаң пір дее халбинчалар. Сағам цех толдыра кӱстең тоғынғалах, аның тимдезі 80-ҷа процент. Бизнес-планда кӧзіділче, мында ӱс кізее тоғыс орны азыларға кирек. Улуғ нимес аалҷахта ол уғаа чахсы кирек. Таштып аймаанда пу пастағы мындағ цех. Хонҷых муниципальнай пӱдістерде дее санға алылғаннары таныхталбинча. Владимир Вернер таңдағы кӱнге ізеніснең кӧрче. Прай нимені азынада санан салған, саңай даа аймахта пилорамалар тоғынминыбыссалар, ағас чарбазын хайдаң аларын пілче. Че ол аның чазыды. Брикеттер тудығ чох сых ла турарлар.